وعلى كل ما نوى بالسلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Sambungan kemarin, masalah di dalam kita belajar masalah tentang ilmu. وأنشدت وقيل إنه لعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه. ألا لا تنال العلم إلا بستة، سأنبيك عن مجموعها ببيان. ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. وأنشدت, dan aku bersyair. وأنشدت, dan aku bersyair. Jadi artinya aku bersyair. وقيل, dan dikatakan orang. وقيل, dan ada dikatakan orang, إنه, bahwasanya itu syair, إنه, bahwasanya itu syair, لعلي بن أبي طالب, bagi Sayyidina Ali anak Abu Thalib. Jadi ada yang memadahakan syair ini adalah milik kepunyaan atau hikmah daripada Sayyidina Ali. كرم الله وجهه, yang Allah Ta'ala muliakan muka sidin. Nah, dalam satu riwayat, mengapa Sayyidina Ali itu digelari dengan كرم الله وجهه, sedangkan sahabat yang lain kada? Nah, itu di antaranya sidin tidak pernah memandang kemaluan sidin. Itu ada dalam satu riwayat, ada mengatakan seperti itu. Ada juga sidin karena sewaktu halus tidak pernah sidin itu menyembah berhala. Lalu Sayyidina Ali ini adalah sahabat Rasulullah. Atau jar kita, Sayyidina Ali ini kawin lawan Siti Fatimah. Jadi anak minantu oleh Rasulullah. Nah, itu yang menurunkan zuriat daripada Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Nah, itu. Jadi sidin begelar كرم الله وجهه. Nah, dalam satu riwayat sidin kada pernah memandang kemaluan sidin. Dalam riwayat lain, sidin sewaktu kecil tidak pernah menyembah berhala atau patung. Nah, ujar sidin, ألا, perhatikan. ألا itu artinya perhatikan. لا تنال العلم, tidak akan mendapatkan akan ilmu. لا تنال العلم, tidak akan mendapatkan ilmu atau akan ilmu, إلا, kecuali. إلا itu kan kalau di dalam belajar nahwu huruf istisna. Artinya bisa kawa mendapatkan ilmu بستة, sebab ada enam macam. بستة, sebab ada enam macam. Nah, apa-apa? Karena ada disebutkan sidin. Jadi ilmu itu tidak akan didapatkan melainkan dengan enam macam, adanya enam macam ini. سأنبيك, selagi aku ceritakan akan engkau. Artinya aku padahi, aku ceritakan akan engkau. "Sa'umbika, selagi aku ceritakan akan engkau, atau aku beritahu akan engkau," sama aja artinya. "An majmu'iha, dari semuanya itu." Itu yang enam tadi. "An majmu'iha, dari semuanya itu." Itu yang enam. "Bibayanin, dengan jelas." Artinya nampak jelas. Kada samar. "Bibayanin, dengan jelas." "Dzakain, pintar." Nomor satu, dzakain, pintar. Arti dzakain itu sur'atul fatonah. Artinya pintarannya cepat menangkap. Dzakain pertama pintar. "Wa hirsin, dan yang kedua bersungguh-sungguh." "Wa hirsin, dan yang kedua bersungguh-sungguh." "Wastibarin, dan sangat sabar." "Wastibarin, dan sangat sabar." Nah, yang disahid itu wastibarin ini. Ada kaitan daripada pelajaran kita sebelumnya. Sabar, istiqomah itu modal yang paling utama di dalam menuntut ilmu. Jadi jar sidin di antara nang enam macam adalah wastibarin, sangat sabar. "Wa bulghatin, yang keempat ada ongkos." "Wa bulghatin, ada ongkos." Jar kita sangu, duit. "Wa irsyadi ustazin, yang kelima ada petunjuk guru." "Wa irsyadi ustazin, yang kelima ada petunjuk guru." "Wa tuli zamanin, yang keenam, yang terakhir adalah lama masanya." "Wa tuli zamani, lama masanya." Masa belajar tu, handak dapat ilmu kada kawa satumat. Kalau pang setengah bulan langsung dapat, kada kawa. Nah, harus masanya lah lama. Nah, jadi jar Sidina Ali di dalam bait syair tadi, "Ala la tanalul ilma illa bisittatin, sa'umbika an majmu'iha bibayani, dzakain wa hirsin, wastibarin wa bulghatin, wa irsyadi ustazin, wa tuli zamanin." Jadi ilmu didapatkan dengan sebab enam macam ini. Yang pertama dulu, orangnya pintar. Arti pintar ini orangnya beakal. Ini seberataan aja beakal sudah. Cuman akal itu, ujar Sayyid Usman Batawi di dalam Sifat 20, ini akal itu beda sama otak. Ujar sidin, akal itu adalah cahaya yang ditaruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hati orang beriman. Jadi tahu kita sudah apa itu akal. Kan kepintaran pasti ada akal. Kucing umpamanya kada beakal, kada mungkin inya dipadahakan pintar. Jadi dzakain pintar, kenapa? Harus ada akal. Akalnya tadi ialah, arti akal itu cahaya yang ditaruh oleh Allah di dalam hati orang beriman. Jadi lamun orang kafir dapatlah ini? Kada dapat. Karena inya kada beriman. Inya kadada cahaya. Mungkin inya pintar, tapi akalnya kadada, kada aktif jar kita. Nah, itu. Nah, akal ini harus pintar tadi, baru kawa dapat ilmu. Bah belajar, lamunnya kadada cahaya tadi kada dapat. Mahapal, lamunnya kadada pintaran, nah kada dapat. Jadi akal itu adalah cahaya. Nah, disebutkan cahaya itu ada di dalam kitab disebutkan an-nur salasatun. Cahaya itu ada tiga. Ada di dalam kitab keterangan, cahaya itu ada tiga macam. An-nur salasatun. Ini cahaya nang di akal tadi itu ada tiga macam. Yang pertama namanya adalah nurul bidayah, cahaya permulaan. Nah, cahaya permulaan inilah masing-masing kita masih ada akal tadi. yaitu namanya cahaya akal. Nurul bidayah, yaitu cahaya akal. Ada dalam kitab lain. Nah, cahaya akal ini ada yang memang urang itu sudah inya tu pintar. Memang inya keturunannya pintar. IQ-nya kah? Sama gennya tu. Memang orang tuanya, abahnya, mamanya memang urang jenius, orang pintar. Jadi inya dasar lahirnya langsung pintar akalnya. Cuman ada juga akal itu kawa diusahai lalu kawa pintar, yaitu dengan kerajinan, mahapal sungguh-sungguh, mutalaah, balajar itu termasuk memintari akal. Jadi harus diutamakan dulu pintar. Nah, pintarnya ini bisa dengan belajar, bisa dengan menghafal, bisa dengan rajin. Makanya kan ada di dalam kitab ini, Syekh Yusuf daripada murid Imam Abu Hanifah, dulunya sidin belajar kada pendapatan. Artinya mahapal ngalih, apa, maingat-ingat hukum tu ngalih, cuman gara-gara sidin rajin, lalu sidin dapat. Ujar Imam Abu Hanifah lawan Syekh Yusuf, "Akhrajatka an baladika muwazabatuka." Ujar Imam Abu Hanifah, mengeluarkan akan engkau, wahai Yusuf, daripada kebungulanmu, artinya daripada kada kepintar kamu. Itu napa? Sebab oleh kerajinanmu. Artinya akal itu bisa bepintar dengan sebab napa? Sebab rajin, rajin belajar, rajin menghafal, rajin mendobit, rajin mutalaah. Nah, akal itu, akal kita bisa bepintar. Ya, nang kemarin di antaranya kan membaca Al-Quran, itu memintari akal jua. Jadi nurul akal, cahaya akal ini bisa inya batambah-tambah sebab kita rajin baca Quran, itu bisa batambah. Itu yang pertama namanya nurul bidayah, yaitu adalah nurul akal. Terus yang kedua namanya adalah nurul wasilah. Jadi ada cahaya, cahaya di akal tu. Yang kedua nurul wasilah. Apa itu nurul wasilah? Nah, jawabannya yaitu nurul ilmu, nurul ilmi, yaitu cahaya ilmu. Lawan apa? Wal ibadah, dan ibadah. Jadi ilmu, kita belajar ilmu, kita menghafal ilmu, kita beribadah, nah itu dapat akal tu bisa bepintar, nya bisa bertambah. Jadi akal bisa bertambah dengan apa? Dengan ilmu. Ada kena kita apa-apa umpamanya di suara ini banyak ilmunya. Ilmu fikih, ilmu tauhid, nah itu memintari akal. Nah, yang ketiga adalah nurul ma'rifah, yaitu cahaya, bukan, yang ketiga adalah nurun nihayah. Nurun nihayah ini nur penghabisan. Ini dalam bahasa Arab. Nah, nurun nihayah ini adalah nur ma'rifah. Nah, ini. Jadi permulaan namanya nurul akal. Akal itu ada kalanya pintar inya dengan sebab keturunan, ada kalanya akal itu bisa pintar dengan diusahai. Macam kita kada pendapatan umpamanya, asal rajin aja, insya Allah kita akan dapat. Jadi orang nang syarat mendapatkan ilmu itu pertama pintar. Wa hirsin, dan sungguh-sungguh. Ada dulu kisah Ibnu Hajar tu nah. Ibnu Hajar itu sidin puluhan tahun mengaji, duduk lawan guru, kada sin naik-naikan, kada sin dapat-dapatan. Artinya sidin, akal sidin kurang pintar, kada pendapatan. Melihat kakawanan sidin sudah banyak nang lulusan, sudah nang banyak jadi mengajar, ibaratnya sudah dapat banyak jadi ulama besar, sidin masih di awal aja masih belajar. Sakalinya sidin suatu saat sidin lari ke hutan. Artinya sidin supan karena kada dapat. Sakalinya di waktu dalam hutan sidin melihat batu balubang. Lubang batunya ini dititiki oleh titikan air. Jadi batu itu balubang, padahal batu itu keras. Cuman gara-gara dititiki batu, tiap hari titiki, titiki oleh air tadi, balubang batu tadi. Nah, situlah sidin melihat, sebungul aku ini nah, batu aja karas dititiki oleh air tiap hari, balubang. Nah, apalagi akalku, jar sidin. Lamun aku sungguh-sungguh, Aku giat rajin, insya Allah akalku dapat. Nah, di situlah sidin pulang dapat. Sebab napa? Sebab bersungguh-sungguh. Nah, itu. Wastibarin, dan sangat sabar. Nah, ini sudah modal yang kemarin sudah dibahas. Nah, wa bulghatin, dan ada ongkos. Wa irsyadi ustazin, dan ada petunjuk guru. Wa tuli zamanin, dan lama masanya. Ini enam macam ini ilmu didapat. Kalau orang-orang bahari 20 tahun menuntut, sampai 30 tahun itu. Jadi kada kawa satumatannya. Nah, ini. Nah, ini habis sudah masalah tentang ilmu. Wa amma ikhtiyarus syarik, adapun memilih kawan. Jadi di dalam menuntut ilmu diperlukan memilih kawan. Fayanbaghi, maka sepantasnya, ayyakhtaral mujidda, bahwa dia memilih kawan yang rajin. Ayyakhtaral mujidda, bahwa dia memilih kawan yang rajin. Rajin itu cangkal. Jadi dipilih kawan yang kita akrabi, kita setiai. Nah, pilih kawan nang katuju belajar, turun mengaji. Nah, itu nang dikawani. Jangan katuju mengawani nang kada mengaji, rajin kada, kena kita taumpat. Nah, itu. Wal wara'a, wari'a bisa jua. Dan kawan yang wara. Wal wari'a, dan kawan yang wara. Arti wara ini inya memelihara dirinya daripada jatuh kepada nang subhat, nang makruh, nang haram dijaganya. Kan kemarin sudah dibilang, umpamanya duit kawan jatuh 1000, jangan diambil. Ada makanan kawan di lemari kah, kita lapar parut, usahakan jangan maambil memakannya. Kecuali kita handak jua bepadah dulu. Nah, itu ngarannya setengah daripada sifat wara, baapik menjauhi daripada mengerja nang haram. Kena lamunnya sudah kepatuhan, duit kawan gugur diambil 1000, 2000, kena kepatuhan. Nah, kena bisa terus menerus. Nah, itu. Wa sahibat tab'i, dan watak, wa sahibat tab'i, dan mempunyai watak al-mustaqim, yang baik. Wa sahibat tab'il mustaqim, dan mempunyai watak yang baik. Nah, itu kawan itu dipilih. Ini wataknya baik. Kada katuju mengganggu urang, katuju menolongi kawan, itu kan termasuk baik. Katuju membawai belajaran mutalaah, itu termasuk watak yang baik. Wal mutafahhim, wal mutafahhima, dan suka mempaham ilmu. Wal mutafahhim, dan suka mempaham ilmu. Termasuk belajaran apa? Muzakarahat. Nah, itu. Wa yafirra, dan hendaklah dia lari. Wa yafirra, dan hendaklah dia itu lari. Artinya jangan baparak, jangan mengawani. Minal kaslan, daripada orang pemalas. Minal kaslan, daripada orang pemalas. Wal mu'attil, dan suka santai-santai. Wal mu'attil, dan suka santai-santai. Wal miksar, dan banyak omong. Miksar itu banyak perkataan, banyak omong. Belajaran beomongan jua, bependeran. Nah, itu kan miksar namanya. Bukan sesuatu pada tempatnya diandaknya. Wal miksar itu artinya banyak omong. Wal mufsid, katuju bararusak. Wal mufsid, katuju bararusak. Artinya berbuat nang kada baik. Contoh, dinding umpamanya ditulisi itu sebenarnya jangan. Dinding-dinding umpamanya itu termasuk merusak. Wal fattan, dan tukang fitnah. Nah, ini lebih-lebih lagi kada baik. Urang nang mulanya babaikan bisa jadi bakalahi gara-gara tukang fitnah ini. Qila, dikatakan orang. Ini bait syair lagi. Anil mar'i, daripada seseorang. La tas'al, jangan engkau tanyai. Anil mar'i la tas'al, daripada seseorang, la tas'al, jangan engkau tanyai. Wa absir qarinahu, dan lihatlah kawannya. Wa absir qarinahu, dan lihatlah kawannya. Jadi kita handak mengetahui orang baik kadanya, lihat kawannya. Lamun kawannya baik, berarti inya jadi baik. Lamun kawannya kada baik, nah, bisa aja orang itu kada sama aja lawan nang dikawaninya. Nah, ini. Fa innal qarin, karena bahwasanya itu teman. Fa innal qarin, karena bahwasanya itu teman, bil muqarini, dengan yang ditemaninya, yaqtadi, selalu mengikuti. Bil muqarin, dengan yang ditemaninya, yaqtadi, selalu mengikuti. Nah, ini. Sifatnya apa? Fa in kana, jika ada itu teman. Fa in kana, jika ada itu teman, za syarrin, mempunyai kejahatan. Za syarrin, mempunyai kejahatan. Artinya kada baik kawannya tadi. Fajannibhu sur'atan, maka jauhilah sur'atan, bersegera. Fajannibhu, maka jauhilah. Artinya jangan beparak, jauhi, jauh apa? Jauhi, sangalih nyambat. Sur'atan itu segera, artinya cepat. Artinya jangan sampai kita teparak, kita jangan maakrabi lamunnya kada baik. Wa in kana dza khairin, dan jika ada itu teman orang yang baik. Wa in kana dza khairin, dan jika ada itu teman orang yang baik, faqarinhu, maka kawanilah. Faqarinhu, maka kawanilah. Wa in kana dza khairin, jika ada teman itu orang yang baik, faqarinhu, maka temanilah. Tahtadi, niscaya engkau dapat petunjuk. Tahtadi, niscaya engkau dapat petunjuk. Wa ansyidtu, dan aku bersair, la tashabil kaslan fi halatihi. La tashab, jangan engkau berteman. La tashabi, jangan engkau berteman. Al-kaslan, akan orang yang pemalas. Nah, fi halatihi, di dalam keadaannya. Keadaan apa? Orang menuntut ilmu, keadaan kita menuntut ilmu di pondok, lihati, pemalas kada inya. Lamunnya kada turun mengaji, kada turun sekolah umpamanya, berarti inya pemalas. Nah, jangan dikawani, jar sidin. Kam shalihin, berapa banyak orang yang baik. Kam shalihin, berapa banyak orang yang baik, bifasadi akhar yafsudu, rusak ia dengan sebab kerusakan orang lain. Bifasadi akhara yafsudu, rusak ia dengan kerusakan atau dengan sebab kerusakan orang lain. Nah, ini artinya kawannya. Ada dulu Habib sidin duduk di higa urang pemabuk tu nah. Duduk sidin, kada tahu sidin, datang polisi, sakalinya Habib ni ditangkap polisi. Ditangkap polisi jua. Jadi jar Habib, "Kenapa aku ditangkap? Salah apa?" Sakalinya Habib tadi gara-gara duduk di higa urang nang pemabuk tadi, taumpat jua sidin ditangkap urang. Nah, itu gara-gara taparak lawan nang kada baik. Nah, itu. Makanya kan jar Nabi, lamun kita baparak lawan urang penjual minyak harum, taumpat jua harumnya. Lamun baparak lawan urang apa itu nah, nang tukang bakar tuh, umpat jua bahunya. Nah itu. Kantut tu nah. Kenapa jadi babau? Sebab taparak lawan tahi. Nah itu. Nah itu kan. Gara-gara taparak nang kada baik, kaitu jua kawan. Kawan umpamanya kada baik, taumpat jua. Lamun kawan baik, taumpat jua jadi baik. Adwal balid, menjalarnya orang yang bodoh. Adwal balid, menjalarnya orang yang bodoh. Ilal jalid, kepada orang pintar, sari'atan, itu cepat. Ini mulanya kawan rajin banar. Nah, itu cepat berubah tuh, lamunnya takawan lawan orang nang pamalas, cepat berubahnya. Adwal balid, menjalarnya orang yang bodoh, ilal jalid, kepada orang yang pintar, sari'atan, itu cepat. Kal jamri, seperti bara api. Kal jamri, seperti bara api. Yudha'u, yang diletakkan. Yudha'u itu artinya yang diletakkan, fir rimad, pada habu. Fir rimad, pada habu. Fayakhmudu, maka dia jadi pajah. Fayakhmudu, maka dia jadi pajah. Kada paham pajah, padam. Paham lah pajah? Pajah itu ampih banyala. Nah, itu. Nah, macam itu jar sidin. Sedikit lagi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin, setiap anak yang dilahirkan, kullu mauludin yuladu, setiap anak yang baru dilahirkan, yuladu, itu dilahirkan ala fitratil Islam, atas sucinya agama Islam. Jadi kananak baru lahir itu suci. Illa, kecuali, atau akan tetapi, bisa jua artinya. Illa, kecuali, anna abawahu, bahwa ada dua ibu bapanya, bahwa ada dua ibu bapanya, yuhawwidanihi, menjadikan orang Yahudi, yuhawwidanihi, menjadikan orang Yahudi. Artinya anak tadi gara-gara abahnya bisa jadi orang Yahudi, lamun abahnya orang Yahudi. Wa yunassiranihi, dan menjadikan orang Nasrani. Ini orang kada beiman, Yahudi, orang Nasrani. Tapi agamanya tetap agama jua. Agamanya yang dibawa oleh agamanya, oleh apa? Oleh nabinya masing-masing. Yahudi, Nabi Musa nabinya. Nasrani, Nabi Isa. Tapi nya sewaktu datang Nabi Muhammad, nya kada mau beiman, kada mau percaya, bahkan memusuhi lawan Rasulullah. Nah, ini yang dipertegas oleh Allah Subhanahu wa taala, ujar Allah, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Nah, asal-asal ayat itu. Jar Tuhan, lamun ikam bujur-bujur cinta lawan Allah Ta'ala, Nabi Muhammad disuruh memandiri orang Yahudi Nasrani tadi. Lamun ikam bujur-bujur cinta lawan Allah, beiman lawan Allah, jar Nabi, fattabi'uni, maka umpati Nabi Muhammad. Tapi inya kada mau, kada mau, tetap inya percaya lawan Allah, cinta lawan Allah, tapi cinta lawan nabinya, tapi kada mau beiman lawan Nabi Muhammad, kada mau bersyahadat lawan Nabi Muhammad. Wa yumajjisanihi, dan menjadikan orang Majusi. Orang Majusi ini menyembah api biasanya. Wa yumajjisanihi, dan menjadi apa? Menjadikan orang Majusi. Al hadis, tammimil hadis. Artinya sempurnakan akan hadis. Orang Yahudi menyembah selain apa umpamanya. Nang kafirnya nang asli itu nah. Nang masuk. Jadi orang-orang kafir, orang kada beiman itu kada ada cahaya akalnya. Sekalipun rata aja dipadahakan orang tu kada beakal. Macam umat Nabi Ibrahim tu nah. Kan Nabi Ibrahim itu sewaktu bubuhannya kadadaan, patung-patungnya itu dihancuri sidin. Jadi seberataan patung tu dihancuri sidin. Ada patung lagi nang paling besar, nang disambah bubuhannya banar, kada dihancur sidin. Jadi kapak alat sidin menghancur patung tadi diandak sidin, ditaruh sidin di atas patung nang ganal tadi. Datang bubuhannya melihat nang Tuhannya hancur, jadi batakun, "Siapa nang mahancur patungku ini?" Waninya ibaratnya. Sakalinya ada urang mamadahkan, itu nah anak muda tuh, yaitu Nabi Ibrahim. Dipanggilnya. Jadi jar Nabi Ibrahim, ditakuninya, "Ikam kalo yang mahancur patung-patungku ini, tuhan-tuhanku ini?" Ujar sidin, Nabi Ibrahim, "Tu nah," jar sidin, "nang mahancur." Ibaratnya batariah, ma fa'ala, apa di dalam Quran tu? Tidaklah nang mahancur oleh nang paling besar ini. Jar sidin, "Itu nah nang mahancur," jar sidin. Buktinya ada kapak di tangannya. Cuman sidin ibaratnya batariah. Batariah itu kan apa? Sidin telunjuk sidin ke sini, cuman ibaratnya tunjuk sidin ke sini ada jua. Nah ini, artinya sidin madahkan sidin sebenarnya. Sidin kan nabi-nabi itu kada mungkin berdusta. Itu nah jar sidin nang mahancur, nang ganal tuh. Jadi jar bubuhan orang kafir tadi, nang manyambah barhala tadi, kada mungkin patung itu mahancur patung yang lain. Sebab inya kada kawa memberi manfaat, kada kawa memberi mudarat. Menyimbah lalat aja gin hinggap di hidungnya kada kawa patung tadi. Nah, inya tapikir kaya itu, bepender lawan Nabi Ibrahim. Sakalinya napa? Ujar Nabi Ibrahim, "Lamun kaya itu kada kawa memberi manfaat dan kada kawa memberi mudarat jua, kenapa jadi bubuhan ikam sambah?" Sakalinya ngaran inya kada dibari hidayah lawan Tuhan, akalnya kada aktif ibaratnya, tetap aja inya mangarasi nang disembahnya. Padahal inya yakanya akalnya aktif, baiman inya. Cuman gara-gara akalnya kada aktif, nah lalu kita kawa mamadahkan nang bubuhan orang kafir tadi, baakal lah, kada baakal. Kenapa? Karena akal itu adalah cahaya yang ditaruh oleh Tuhan di hati orang beriman. Nah itu. Jadi kita tahu masalah di agama, akal itu adalah cahaya yang ditaruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hati orang beriman. Nah itu. Sedikit lagi ini habis daripada pasal. Yuqalu, dikatakan orang, fil hikmati, di dalam hikmah, kata-kata ilmu hikmah, bil farisiyah, dengan ilmu, bukan, bil farisiyah, dengan bahasa Paris atau Persia jar kita. Jadi Arabnya ini bahasa Paris. Ya robat battar budazma robat bihaqqi dzati baqillahis samad. Ya robat arattar aswiya jahim. Ya raniku kirana ya bi na'im. Nah, itu bahasa Paris. Artinya, ya robat battar budazma robat. Itu artinya, ini digarisi dulu. Ya robat battar budazma robat. Nah, itu garis yang pertama. Artinya, kawan yang jahat lebih jahat daripada ular. Tahu ular? Kada tahu ular, tadung. Lain ulat, lain. Ya robat battar budazma robat. Kawan yang jahat lebih jahat daripada ular. Artinya lebih membahayakan. Kalau ular kita ada dapat kawa aja bejauh apanya, memukul apa segala macam. Tapi kawan yang jahat, nah bisa lebih bahaya. Bihaqqi dzati baqillahis samad, dengan zat Allah yang maha tinggi lagi maha suci. Ya robat arattar aswiya jahimi. Kawal yang jahat atau kawan yang jahat itu membawa ke neraka jahim. Itu artinya. Ya robat arattar aswiya, apa? Asiwai jahimi. Kawan yang jahat membawa ke neraka jahim. Ya roniku kirana ya bi naim, kawan yang baik membawa ke surga naim. Kawan yang baik membawa ke surga naim. Nah, di dalam syair lagi, wa qila, dan dikatakan orang, adalah sana. In kunta, jika adalah engkau, tabghil ilma, menuntut ilmu, min ahlihi, daripada ahlinya, ahli ilmu tadi. In kunta, jika adalah engkau, tabghil ilma, menuntut ilmu, min ahlihi, daripada ahlinya ilmu. Au syahidan, atau ke seorang guru, yukhbiru, yang menceritakan ia, an ghaibin, daripada yang gaib. Nah, fa'tabiril arda, maka pandanglah akan bumi, bi asma'iha, dengan nama-nama itu bumi. Cuman yang disait di sini, wa'tabiris sahiba bis sahib. Maka pandanglah olehmu, wa'tabir, dan pandanglah olehmu, as-sahiba, akan seorang teman, bis sahibi, dengan siapa dia berteman. Nah, itu aja. Masalah memilih kawan itu perlu di dalam menuntut ilmu. Cari nang baik, cari nang cangkal, cari nang bisa mempaham ilmu. Cari nang katuju sumbahyang, baca Qur'annya, baca salawat. Nah, itu bisa cari nang baakhlak umpamanya. Nah, itu. Kalau di Martapura, nya kan pondok itu biasanya kalau kita pondok nang bakurung seperti ini, itu kawan-kawan atau kakak-kakak kelasnya yang sudah kelas 1, kelas 2, kelas 3, nah, itu melajari akhlak sebenarnya lawan nang kelas satunya, nang di bawah-bawahnya. Kaya itu dulu, bila di dalam lingkungan pondok, macam di Jawa dulu, itu bilanya ada santri nang baru masuk, kada baakhlak, ditagurnya. Umpamanya guru duduk, inya melibas lalu di hadapan guru. Nah, kakak-kakak kelasnya nang sudah tahu di adab, di akhlak, managur, melajari lawan nang baru gitu. Itu kan ngarannya akhlak. Akhlak itu nantinya bisa memintari akal jua, yaitu masuk di dalam nurun nihayah tadi. Nah, itu. Jadi lamunnya kakak kelasnya mau managur, berarti bagus jadinya kena memberikan contoh lawan nang baru-barunya. Duduk umpamanya di higa guru. Kalau di dalam pondok itu biasanya ditagur. Kada mau duduk bedataran lawan guru kaitu nah, adabnya. Kan lingkungan kita nih pasti lawan guru-guru banyak. Guru tuha ada, nang tuha-tuhanya. Nah, itu lebih lagi memberikan tempat lawan sidin, bemundur sedikit gitu. Bilanya bajalan di belakang sidin, kada mau mendahului. Nah, itu adab-adab kita. Nah, adab tadi bisa membuat kepintaran lawan akal kita, termasuk membuat akal kita. Nah, itu. Cuman dicari, lamunnya takawan nang baik, nah, bisa jua dilajarinya akhlak, adab itu termasuk kawan nang baik, ditagurnya gitu. Nah, sudah, wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.